Reka ndabaramutse coach wa Kerne. Mugabo imbere yuko dutangura, reka ndabaha akanya mushobore kwidondora ariko aradukurikira. Nitwa Mfuranzima Arsene, hama nkaba, nkuko muje kubivuga, ndi umucoach wa Kerne. Yego. Mbega mwatanguye gukoca Kerne mu myaka iyi? Kerne natanguye kuba muri staff, coaching staff, haciye nibaza amasaison 2, hari kuva muri 2018. Muri 2018 niho nashika. Icyo gihe nashitse ndi assistant coach, hanyuma rero kuva 2019, nibaza mu kw'icumi, niho natanguye kuba head coach, coach principal. Hanyuma twari two twitegurira saison ya 2019-2020, ngaha kubw'imvo za Covid n'ibindi bibazo kirateba. Yagiye gutangura neza na neza mu kumunani kwa 2020, ariyo twarangije muri uku kwezi kwa gatandatu guheze. Yego. Umugwi wa Kerne hari haciye imyaka ishika nka cumi n'ingahe, hafi 20 idatwara igikombe ca basketball mu gisagara ca Bujumbura, association ya basketball y'i Bujumbura, ASEBAB. Ni umugwi ufise amateka atandukanye kandi akomeye, kuko uri no mu migwi iri mu ya kera. Byagenze gute? Wagize iki kugira ngo ushobore gutwara igikombe ca ASEBAB? Sinzi ko bavuga ngo ico nakoze, ariko nk'uko nkunze kubivuga, burya kugira ngo umuntu ashobore gutwara igikombe hariho combinaison y'amafacteurs menshi. Nyamukuru rero n'iziheza zikabera ubwa mbere na mbere muri volonté no mu kwitegura. Ico twakoze uyu mwaka gusumba iyindi myaka myinshi nuko twari twiteguye gusumba. Nama nibuka ko muri 2017 sinari bwashike muri Kenya, ariko hari nari mu yindi équipe, hari iciyumviro c'uko na Kenya yoshobora guhagarika, ariko haraboneka barasubira baravyura umugwi buhoro buhoro, haraboneka umucoach, baraza barakora. Ico gihe bagira banafudike, baca barashika muri finale ya playoff, baba mu kibanza nibaza ca gatanu, baswase kuba muri bane ba mbere gatoya. Hanyuma birabandanya gushikaho bashitse kuri muze kuri iki kibanza nyene uno munsi baraye bashitseko, bagashika kuri iki kibanza co kuba ba mbere. Nuko hagiye harabaho kwitanga. Uyu mwaka uheze rero hoho, iki gihe, kubera ko co gihe co kurindira cabaye kirekire, twebwe ntitwigeze duhagarika gukora ama entraînement. Byatumye dushika mu macompétitions nyezina abakinyi baza bamenyeranye, abakinyi baza barakoranya ama entraînement menshi ashoboka, baza bageze ahantu kuko biteguye neza. Nibaza ni naco catumye dukina neza shampiyona yose y'umwaka, tukaronka ikibanza twaronse. Inyuma y'imyaka atari mikeyi Kerne idatwara igikombe, uravuze uti ahubwo bagira banazime, bari batangiye kudendebukirwa, biragera naho bashaka guhagarika umugwi wa Kerne. Uvuze uti nta kintu na kimwe, nta kintu catari niba narakoze, ni uko gusa twabanje twitegura. Umugwi wa Kerne kandi no mu mugwi tuvuga ngo ufiseho abakinyi bamwe bigeze kuba bamenyekanye cyane, bakomakomeye, nko mu mugwi w'Umurani, nk'uko tubibona mu mugwi w'Umurani dusanga nka Gafisi amaze imyaka myinshi akina, kandi ari kuri niveau nyene bamwe bamwe baba bamuzi. Wakoresheje ubuhinga ubuhe nk'abo bakinyi bavuga ko bakinanye umwanya munini n'ibyo bamenyeranye? Mbega n'izo nguvu zonyene canke ubwabo nyene baravuze bati turafise umucoach ariko aratwitaho? Nakahe kaba uko biri kose urafise akabanga wakoresheje atari ama entraînement gusa? Ibyo mvuga si nk'ibiri kure ya entraînement, ariko burya no gushobora kuidentifia ibibazo dufise nka équipe naco n'ikindi kintu, kuko turabivuze, nibaza ko tudafise effectif dupermeta kuvuga yuko n'abantu ni bake nibaza banaduha ikibanza twaronse mu mwaka. Rero benshi baraba bakisunga effectif, bayiravye bakaca babona umenga nta kintu tugiye gushikako, ariko habaye ubuhinga nuko twashoboye kumenya Ikibazo. Amalacunes yacu, tukabona aho duhajije ibintu, tukabona aho dukwiriye gushira inguvu cyane. Ico rero novuga ngo nico gikorwa twakoze cyane rwose. Kandi umuntu yoraba équipe ya Kera, niyo équipe nibaza yakinye le jeu collectif ya. Gusumba peut-être ayandi ma équipe menshi cyane rwose, kuko twarashobora kubona tuti uyu uye ahuriye mu kibuga n'uyu birashobora gufasha iki n'iki n'iki, bivaye n'umu adversaire uyu turiko turahura. Rero novuga ngo naho hakorewe ingufu cyane rwose kumenya ibibazo dufise. Hanyuma kandi ikindi naco nuko twabaye fidèle ku karangamutima ka kera. Hariho abakinyi n'ivyo ntibamenyekanye cyane, ariko quand même hariho bamwe bamwe batanguye kugira imyaka itari mike, nka ba Alvin, ba Busiku. Rero nibaza ko hariho bamwe bamwe batanguye kubimenyera. Rero harabayeho rero kumenya ico bashoboye, barakompletana n'abandi, bidushikana kuronka igikombe twashoboye kuronka uyu mwaka nyuma y'iyo myaka myinshi. ASEBAB murayitwaye, turagiye muri championnat national, mugabo ntimutwaye igikombe. Kandi New Star mwarashoboye kuyica imbere, muratwara igikombe ca ASEBAB. Urunani mwararurenganye. Dinamo yiwe nuko na championnat national itashoboye kuyikina nkuko twari tuvyiteze. Habuze iki rero, ko uvuze ati ibibazo twa malaki twari dufite twarayabonye, hama turayakorera, ko habuze iki kugira ngo championnat national nayo mureke kuyitwara? Championnat national, umva, uko twitegura niko n'ayandi ma équipe ashishikara nayo nyene kwitegura. Sinovuga ngo hari iki canke kiriya. Byarashitse baradutsinda, kandi nk'uko mwari mubivuze, na ma équipe twari twaciye imbere muri shampiyona ngaha i Bujumbura, ariko birashika baradutsinda. Rero barakoresheje ubuhinga, barashoboye novuga ngo kudéjouer jeu yacu ya défense hamwe hamwe, baradutsinda amapanier amwe amwe tutari twiteze yuko bodutsinda, kuko nabo twari twamaze kugira ngo kumenyera jeu yabo bariko barakina. Rero novuga ngo ico nico catubereye kibi, kitadukundiye ko tubandanya dukina neza. Ariko ubundi bwobwo nibaza ko twari twagerageje kwitegura, kandi n'ubundi n'ubu jewe noshishikara nizeza abadushikira yuko batodendeka, kubera yuko twiteze kubandanya dukora neza gusumba, wanashima ko twashobora kuba twarakoze mu minsi iheze, mu mwaka uheze, kugira ngo turabe ko no muri uyu mwaka twoba mu bibanza byiza, bishobotse tugasubira tugatwara aya mahiganwa yose tuzoba turimo. Yego. Turiko turabona championnat national canke championnat, novuga ngo amashampiyona yo mu bisagara, cane cane igisagara ca Bujumbura, hariko haraba impinduka zitari zimenyerewe, aho tubona imigwi iriko iraronka abakinyi bavuye mu mahanga. Nubwo mu Kirundi bavuga ngo ingendo y'uwundi iravuna, mbega no muri Kerne twitege ko hashobora kuboneka abakinyi bava mu mahanga kugira ngo mukomeze effectif yayo? Uyu mwaka ariko sinobabesha ngo abakinyi tugiye kurondera hanze, oya, ahubwo turagiye gukora n'abandi bamwe bamwe twaragumanye. Twaragerageje uburyo tugumana effectif yacu bwa mbere na mbere uko iri. Nubwo hariho abamaze kugenda mu yindi migwi, gushika uno munsi aho turiko turavuganira ni umwe wenyine amaze kugenda, ariko kandi natwe turamaze kuzana babiri. Turiko turagerageza kuraba yuko aba bari ngaha nyene yuko tuzoshobora gukorana kugira ngo twitegure neza, turivarize nabo bavuye hanze, kuko nibaza ko no mu makungu, si kubwo gusa tubona muri shampiyona y'Ubuganda uwa mbere ari Umurundi, si kubwo gusa tubona yuko mu Rwanda abakinnyi nka ba Gibert n'abandi bashobora kuba bari mu bibanza vya mbere bakidistinga, ni uko école ya basketball yo mu Burundi iremewe burya, no mu makungu. Turera Rero neza. Sabwe? Turera neza. Turera neza, nico gituma bavuga ngo ababikoze bakaja kurecruta hanze barafise ico barondera, barafise ico babonye muri abo bakinyi bazanye. Ariko kandi natwe turiko turagerageza ukuntu dukoresheje abari ngaha muri uyu mwanya dushobora kugira, bitabuza yuko umwanya n'umwanya hari ikintu gihindutse, navyo nyene dushobora kubikora, ariko muri uyu mwanya sinovuga ngo birahari, turiko turabitegura ni ibi n'ibi canke n'ibi. Ego. Ego, muri ino shampiyona igira ikurikire, tugira dutangure shampiyona mu mezi aza, ariko hariho n'impinduka kuri niveau ya fédération. Nibaza ko abakunzi ba basketball bamwe bamwe bavuga bati, atari bari bamwe, ahubwo bavuga bati Imana ishimwe ko turushoboye kuronka ubu inzego dushobora kumenya tuti ni kanaka arongoye fédération. Mubona hari ico bigiye guhindura kuri niveau y'isura canke niveau ya basketball, aho tubona compétition ishobora kuba nini gusumba uko bishobora kuba bimeze, byari bimeze mu mwaka uheze? Je nibaza yuko bifise ikintu bizohindura, kuko ica mbere na mbere burya kigwiza intuzeya gishobora kugwiza umusaruro, kikagwiza niveau. y'ama équipe, ni ukubona ama équipe abona neza na neza icyo ariko arahiganirwa nayo. Ubundi utumirwa muri championnat nationale utazi uko uzosohoka cyangwa utazi kugira gute, ukavuga ati: "Iyi shampiyona ndiko ndayikina, kumbure sinzi ingene bimeze, sinzi ikizovamwo." Ni ibisanzwe yuko usanga umuntu yashizemo inguvu nkeya canke akadeha mu gikorwa kubera ko atabona neza icyo bigiye kuzana. Ariko rero kuba hari inzego zemejwe kandi abantu batandukanye bitoreye, ababijejwe bitoreye, nibaza ko bizorenforsa niveau ya compétitivité, tukaduga ku rundi rugezo. Hanyuma kumbure na championnat national igashobora gutunganywa neza gusumba uko itunganijwe muri uyu mwanya, kuko burya aye irya si championnat national jewe kuko ndabitahura, kuko ni uyitsinda mu match atatu gusa, mu match atatu bugize. Ariko championnat ni ikintu kiba kimara umwanya muremure, ugakina ama match menshi, ugahura n'ama match menshi mu ma confrontation atandukanye. Rero novuga ngo bashoboye kudufasha bakatworganiriza championnat national yiyubashe, yikwije, aho ayo ma équipe yose duhura inshuro nyinshi, nibaza ko byodufasha bikaduza urugero basket iriko, bikaduza niveau kandi bikayishikana ku rundi rugezo. Nibaza ko bitazobura kugira ico biterereye muri basket ukuntu imeze, yego. Bamwe bati basketball ni amateur kubera dufite n'aba coach batabigize umwuga kumbure, ariko kandi n'abakinyi babigize umwuga nk'uko abatari bake bagenda barabivuga. Mbega wewe nk'umu coach ushobora kuba kumbure atabikora nk'uko tuvuga ngo umuntu aratonda ku kazi kuva saa 2 gushika ku 17h, nawe uremezanya n'abavuga ko basketball yo mu Burundi ari amateur, canke uvuga uti iryo jambo ntiyari rikwiye gukoreshwa nk'uko? Amateur, kubw'iwanje, gukoresha ijambo amateur gushika ubu ntiryari ikosa, kuko niko byari biri. Ariko n'ibintu kumbure bikwiye gutera imbere bigashaka ku rundi rugezo, kugira ngo abatandukanye babikore nk'umwuga, kuko turabona n'ibintu byinshi ngaha muri kino gihugu. Turabona bimwe mu bintu bihari nk'igihugu kiriko kiratera imbere ariko kikiri mu nzira y'amajambere nk'uko bakunze kubivuga. Hariho ibintu tuba tutarashikako, na cane cane usanga abashomeri ari benshi cyane. Mugabo kandi bishobotse abo bashomeri bakaronka ubuzi mu bindi bintu bitari ibi classique twese twirukira muri université kwiga économie, kwiga médecine cyangwa ibindi, ariko umwe wese agashobora kwitunga biciye no muri ibi byo gukina umupira, navyo nyene nibaza ko vyoba byiza gusumba, kuko biragabanya iyo taux de chômage, bikagabanya, bigatuma ibintu byinshi by'économie y'igihugu itera imbere. Rero ku bwanje birakwiye kuva muri amateur, birakwiye kuva muri amateur. Ariko kandi nk'uko nkunze kubivuga, ico si igikorwa c'imigwi yonyene, si igikorwa c'imigwi yonyene. Baraca umugani mu Kirundi: "Umwera uva ibukuru ugakwira hose." Ni ibintu bikwiye kumvikana yuko bikwiye no kuja no muri politike y'igihugu, si muri basket gusa, no muri football, kuko nibaza yuko abantu kenshi bakunze kuba bo biprofita n'abantu bariko bakina hanze. Uno munsi nibo ba professionnel dufise kenshi. Abari ngahaye biracari ibintu byo kumenyereza buhoro buhoro, ariko ntibiraba professionnel ku rugezo rw'aho umuntu ashobora kwitunga ukavuga ngo yafise ico yimariye biciye muri ayo mahera. Kumbura aba coach bamwe bamwe n'abakinyi bamwe bamwe, muga ntibiragera aho biba abakinyi bose bariko babikora nk'umwuga gushika kuri iyi tariki. Rero bikwiriye kuba politike y'igihugu, ikaba politike y'igihugu kugira ngo abantu, leta, abandi batandukanye babijejwe, kuko uno munsi imigwi byoyigora gushiramo uburyo bwinshi cyane rwose mu gihe bazi ko bariko bahiganirwa ibikombe b'50,000, ibahasha ry'100,000 canke 1 000 000. Baba bakoresheje menshi mu bakoresheje miliyoni amajana, uriko uritegura ugacironka 1 000 000. Rero nibaza yuko uko ni bikwiriye kuva hejuru, bikwiriye kuva hejuru, hama bikamanuka buhoro buhoro, bikamanuka buhoro buhoro, bigashikira n'aba bandi bose bo ku rugezo rwo hasi. Gutyo wowe nibaza yuko byoheza bigafasha abantu bose bakabonera akunguka, yego. FEBABU iti abakinyi 18 nibo bemewe ko gukoresha muri shampiyona, canke nubwo tuba dusanzwe tuzi yuko abakinyi 12 aribo baja kuri feuille de match. Kuri wewe rino tegeko canke ni ino ntunganyo nshasha, ino ntunganyo nshasha yuko abakinyi 18 aribo imigwi igira, yoba hari ikije gufasha? Je nibaza ko hari ikije gufasha, hariho ikije gufasha nta nkeka, kubera je ndayibonamwo inyungu nyamukuru zibiri. Iya mbere ni uko abakoci bazoshobora kwikonsantra ku bakinyi bake, kuko hariho nk'imigwi imwe usanga ifise effectif nini nini cyane rwose. Rero abo bantu batazoshobora kuba babaye retenus muri ayo ma équipes bahoramo, kumbure bashobora gutizwa cyangwa bagatanga mu yandi ma équipes, kuko mbona umenga hari n'ama équipes menshi mashasha ashaka kuvuka, bakabona ama équipes akagwira, abakinyi bakagira, kugira ngo compétition igire, kuko haraciye igihe compétition y'Ubujumbura ari ama équipes 8, ama équipes 8 ahura n'ayandi 8 ya ruguru, navyo nyene bigahura iminsi mike mike. Ayo ma équipes ya ruguru akaba yakinye iminsi mike cyane, akaba yakinye n'ayandi ma équipes 3 muri shampiyona zo mu ntara, bakaba bakinye ari imigwi ine, ibiri, itatu, ugasanga ni ibintu bitagize. Ubu rero nibaza yuko abo bakinyi barenga ko kuri 18 bazoshobora guca baja muri iyo migwi, bagakomeza iyindi migwi, bakaronka umwanya wo gukina, nabo bakabona kwiyameliyora, kuko hariho abantu benshi usanga ngahaye dukunze imigwi, ukavuga ati: "Jewe kumbura uyu mugwi ufashe neza." Mugabo mpora ndabibona ku ba professionnels, kenshi baravuga bati: "Naho nshobora kuba mfashwe neza, naho nshobora kuba merewe neza, kamindura, reka mpindure kugira ngo ndonke umwanya wo gukina nanje ntere imbere." Rero nibaza yuko si kibi cyane, si na kibi na buhoro buhoro, ariko iyo ni inyungu ndakibonamo yuko bazomenyera abakinyi, hama n'imigwi ikaronka abantu ikinisha, ikaronka ingene bikora mu buryo butandukanye. Ego, niko ndabibona. Eka coach Arsene, ndabashimire kubona mwaduhaye kano kanya tukaganira. Nanjye ndabashimire kubona mwashoboye kutuganiriza, na cyane cyane ku bijyanye n'uyu mukino wacu wa basketball dukunda kandi twibipfuriza iterambere. Mwakoze.